Minung cu kan kum upat vivo tikah kan vun a cuar vivo ding ti kha cu a dik. Asinain nunau kan si vekin nunau pawl hi vun cuar ding hi kan duh lo ṭheu. Kan tar tikah cu a cuar le ṭheh ding. Asinain tuan deuh ih cuarmi um nain kum upa zo ih cuar lo deuh, cuar harmi tla hi an um. Cumi vekin vun cuar ol, vun a cuarmi pawl, hinah ih vun cuar ti vek le hinah ih line maw a ummi pawl kha, khami a rehnak ding, khami vun cuar ol pawl rehnak ding ih, vun cuar rehnak ding ih exercise tuah dan kan zoh ding aw. A hmaisa bik ah hinah hi, a himi zawn ah hi, hitihin hi khat, hnih, thum, li, nga tin, vei 50 tiang hrawng kha hitin kan tuah ding. Cumi ṭheh le hinah zawn ah hi khat, hnih, thum, li, nga tin kan tuah ding ih vei 50 tiang hrawng kan tuah ṭheu ding. Himi hi a har lo maw? Hiti um men, nan to men, nan man caan ah kha hitin nan tuah ṭheu ding um men hnakin. Cumi ṭheh le himi zawn ah himi ih line kha um lo dingin hinah hi hitin khat, hnih, thum, li tin hitihin hi, vei 50 hrawng nan tuah ding ih a lehlam, hiti lehlam hin tin vei 50 hrawng nan tuah leh ding. Cutin nan tuah asile nan vun cuarmi pawl kha nuam tete in a reh vivo ding ih nan kum 70, 80 nan si tiang a cuar dah lo ding ti cu ka ti lo maw? Asinain nan vun cuar kha a reh deuhdeuh ding ih nan hmai, cu lawng si lo, nan vun kha a mawi ding, vun a glow ding ih hitin exercise kan tuahnak hi amah a tuahnak hmun a point zawn kha a si ih cumi nan tuah tikah nan hmai tla, nan vun tla a glow ding, thisen feh ṭha ruangah kha nan vun a mawi ding ih cun nan vun cuarmi kha a reh ding a si. Tuah ve sin hnik cio uh law a har lo ih nan um men ah khal nan tuah thei a si.